Ô Père céleste, en cette aube naissante et silencieuse, je m'approche de ton trône de grâce. Le monde sommeille encore, mais mon âme est déjà éveillée. Elle aspire à ta présence avant le tumulte du jour. Je viens chercher refuge en toi, mon rocher et ma forteresse. Le premier souffle de cette journée est pour toi. La première lumière qui traverse mes paupières me rappelle ta lumière. Elle ne connaît ni déclin ni ombre. Je te consacre ces premières minutes, cet espace sacré. C'est un temps suspendu entre le rêve et la réalité. Je t'invite à remplir ce lieu de ta sainte présence. Que chaque mot de cette prière soit un encens qui monte vers toi. Qu'il soit une offrande agréable à tes narines. Accueille ce cœur qui te cherche sincèrement. Il vient avec ses fardeaux et ses espoirs. Il se présente devant toi dans sa nudité. Il ne cache rien de ses faiblesses. Je viens devant toi avec les mots du psalmiste. Mon esprit médite sur le psaume 60. Il exprime une vérité qui traverse parfois mon âme. Ô Dieu, tu nous as rejetés, tu nous as dispersés, dit le premier verset. Mon cœur ressent parfois cet écho lointain. Il sent le poids des épreuves qui semblent sans fin. Il perçoit une distance, un silence troublant. Tu as ébranlé la terre, tu l'as fendue. Répare ses brèches, car elle chancelle. Seigneur, ma propre vie ressemble parfois à cette terre. Elle est secouée par les doutes et les peurs. Des fissures apparaissent dans ma confiance. Ma foi chancelle sous le poids des circonstances. Je t'en supplie, viens réparer mes brèches. Viens consolider ce qui est faible en moi. Je m'accroche pourtant à une autre parole du psalmiste. Tu as donné à ceux qui te craignent une bannière. Elle se déploie pour la vérité. Cette bannière, c'est ton nom, c'est ta promesse. C'est le signe de ta fidélité immuable. Je me réfugie donc sous cet étendard divin, car celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose. Il se met à l'ombre du Tout-Puissant tiré du psaume 91, verset 1. Même si je me sens rejeté, je choisis de croire. Je choisis de me tenir sous ta protection. Sauve-moi par ta droite et exauce-moi. Tends ta main puissante pour me secourir. Ne me laisse pas sombrer dans le désespoir. Sois mon secours, mon libérateur, mon Dieu. Seigneur, la terre tremble sous mes pieds. Ce n'est pas toujours un séisme physique. C'est le tremblement de l'incertitude. C'est l'instabilité de mon monde intérieur. Le sol de mes certitudes se dérobe souvent. Les fondations que je croyais solides s'avèrent être du sable. Le stress du travail crée des secousses quotidiennes. Les nouvelles du monde apportent leur lot d'angoisse. L'avenir semble flou, voilé de brume. Les relations humaines sont parfois si fragiles. Elles se brisent comme de l'argile. Je sens ces secousses dans mon esprit agité. Mon cœur bat au rythme de l'anxiété. Je te prie, toi, le rocher des siècles. Sois ma stabilité au milieu de ce chaos. Ancre mon âme en toi, mon Dieu immuable. Que ma foi en toi soit le fondement inébranlable. Quand tout autour de moi change et s'effondre, je veux rester ferme, les yeux fixés sur toi. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement d'après la lettre aux Hébreux, chapitre 13, verset 8. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Sois la pierre angulaire de ma journée. Je reconnais humblement ma propre faiblesse. Le psalmiste dit « Le secours de l'homme n'est que vanité » Psaume 60,
verset 11. Combien de fois ai-je cherché secours ailleurs? J'ai placé ma confiance dans mes propres forces. J'ai compté sur mon intelligence, sur mes plans. J'ai cherché l'approbation et l'aide des hommes. Mais mes stratégies se sont révélées vaines. Mes forces se sont épuisées rapidement. L'aide humaine a montré ses limites. Elle est souvent conditionnelle, fragile et passagère. Aujourd'hui, je me détourne de ces idoles. Je me tourne vers toi, la source de toute force. C'est en toi que je place ma confiance. C'est de toi que j'attends le véritable secours. Apprends-moi la dépendance totale envers toi. Montre-moi la folie de l'autosuffisance. Brise mon orgueil qui me fait croire que je peux tout contrôler. Je confesse que sans toi, je ne peux rien faire. Inspiré de l'Évangile de Jean, chapitre 15, verset 5. Je suis comme une branche coupée de la vigne. Je me dessèche et ne porte aucun fruit. Rends-moi humble, Seigneur. Rends-moi conscient de mon besoin constant de ta grâce. Tu as donné à ceux qui te craignent une bannière. Cet étendard est un signe de ralliement. Il est un symbole de ton identité et de ta vérité. En ce jour, je veux marcher sous cette bannière. Je la déploie sur ma vie, sur ma famille, sur mon travail. Que cette bannière de vérité guide mes paroles. Que je ne participe pas au mensonge ni à la calomnie. Donne-moi le courage de dire la vérité avec amour. Que cette bannière de justice inspire mes actions. Que je cherche à être juste dans mes décisions. Que je défende la cause du faible et de l'opprimé. Que cette bannière d'amour flotte sur mes relations. Que je reflète ton amour inconditionnel. Que je pardonne comme tu m'as pardonné. Dans un monde de compromis et de confusion morale, aide-moi à rester ferme. Aide-moi à ne pas avoir honte de l'Évangile. Car c'est la puissance de Dieu pour le salut, selon la lettre aux Romains, chapitre 1, verset 6. Que ma vie soit un témoignage vivant, un phare qui montre le chemin vers toi. Que cette bannière soit visible de loin, un signe d'espérance pour ceux qui sont perdus. Aujourd'hui, je m'attends à une bataille. Ce n'est pas une guerre de chair et de sang. C'est un combat spirituel contre les forces des ténèbres d'après la lettre aux Éphésiens, chapitre 6, verset 12. L'ennemi rôde, cherchant qui dévorer. Il sème le doute, la peur et la division. Il murmure des mensonges à mon oreille. Il cherche à voler ma paix et ma joie. Seigneur, je te demande ta protection divine. Sois mon bouclier et ma haute retraite. Revêt-moi de toutes les armes de Dieu. Que ma ceinture soit la vérité. Que ma cuirasse soit la justice. Que mes pieds aient pour chaussure le zèle de l'Évangile. Prends le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés. Place sur ma tête le casque du salut. Et donne-moi l'épée de l'Esprit, qui est ta parole. Je me place sous l'autorité de ton nom. Le nom de Jésus est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sécurité. Garde mes pensées captives à l'obéissance de Christ. Ne laisse aucune forteresse ennemie s'établir dans mon esprit. Que tes anges campent autour de moi. Qu'ils me protègent sur tous mes chemins. Accorde-moi, ô Père, ta provision miraculeuse. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Le psalmiste te demande la victoire sur le champ de bataille. Moi, je te demande la victoire sur le mont.
La victoire sur l'inquiétude financière. La victoire sur le stress des factures à payer. Tu as promis de pourvoir à tous nos besoins. Selon ta richesse, avec gloire, en Jésus-Christ d'après la lettre aux Philippiens, chapitre 4, versets 10 à 9. Je crois en cette promesse. Je te présente mes besoins pour cette journée. Le pain quotidien pour nourrir mon corps, mais aussi le pain de vie pour nourrir mon âme. La sagesse pour prendre les bonnes décisions au travail. L'inspiration pour accomplir mes tâches avec excellence. L'énergie pour ne pas faiblir avant la fin du jour. Ouvre les écluses des cieux sur ma vie. Fais pleuvoir tes bénédictions sur moi. Non pour que je les accumule égoïstement, mais pour que je sois un canal de ta générosité. Apprends-moi à gérer ce que tu me confies avec sagesse. Apprends-moi à donner avec un cœur joyeux, car tu aimes celui qui donne avec joie. Que je ne m'inquiète de rien, mais qu'en toute chose, je te fasse connaître mes besoins. Seigneur, tu vois les brèches dans mon cœur, les blessures du passé qui ne sont pas encore guéries, les paroles dures qui résonnent encore, les trahisons qui ont laissé des cicatrices profondes, les échecs qui ont entamé ma confiance en moi. Je te demande d'être mon divin guérisseur, toi qui guéris les cœurs brisés et qui penses leurs blessures, comme il est écrit dans le psaume 147, verset 3. Viens avec ton baume apaisant. Verse ton huile de consolation sur mes plaies. Répare ce qui a été cassé en moi. Restaure les zones de mon âme qui sont en ruine. Je te pardonne et je demande la force de pardonner à ceux qui m'ont offensé. Libère-moi de l'amertume et du ressentiment. Ces poisons qui rongent mon âme de l'intérieur. Je veux marcher dans la liberté de ton pardon. Je veux connaître la paix qui surpasse toute intelligence. Guéris aussi mon corps, ô grand médecin. Touche chaque cellule, chaque organe affaibli. Renouvelle ma force physique, que je puisse te servir avec un corps sain. Tu es celui qui a porté nos infirmités. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Le psalmiste crie pour la délivrance de ses ennemis. Mes ennemis ne sont pas toujours des personnes. Ce sont souvent des forteresses intérieures. L'orgueil qui m'empêche de reconnaître mes torts. La paresse qui me vole mon potentiel. La convoitise qui me rend insatisfait. La colère qui empoisonne mes relations. L'addiction qui me tient captif. Seigneur, je te supplie, délivre-moi de moi-même. Brise les chaînes de ces péchés qui m'assaillent. Donne-moi la victoire sur ces habitudes destructrices. Avec Dieu, nous ferons des exploits, dit le psaume, psaume 60, verset 12. Je proclame cette parole sur mes combats intérieurs. Avec toi, je peux vaincre la tentation. Avec toi, je peux choisir la sainteté. Avec toi, je peux crucifier ma chair. Remplis-moi de ton Saint-Esprit. Que son fruit se manifeste dans ma vie. L'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur et la maîtrise de soi. Transforme mon caractère à l'image de Christ. Fais de moi un vase d'honneur, utile à ton service. Que je ne sois plus esclave du péché, mais un serviteur joyeux de la justice. Ô Dieu de la restauration, je t'invoque. Le psalmiste demande de réparer les brèches de la terre. Je te demande de réparer les brèches de ma vie. Restaure les relations qui ont été brisées.
ramène l'harmonie dans ma famille. Guéris les amitiés qui se sont distendues. Donne-moi la sagesse pour me réconcilier. Un cœur humble pour demander pardon. Un cœur généreux pour pardonner. Restaure aussi les rêves que j'ai abandonnés. Les espoirs qui ont été déçus. Souffle sur les cendres de mes anciens projets. Fais renaître une nouvelle vision, un nouvel élan. Tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles, selon le livre de l'Apocalypse, chapitre 20 et 1, verset 5. Tu peux transformer un désert en jardin florissant. Tu peux changer mon deuil en allégresse. Je te confie les échecs de mon passé. Utilise-les pour façonner mon avenir. Que les leçons apprises dans la défaite deviennent les fondations de mes futures victoires. Fais un miracle de restauration dans ma vie. Un témoignage de ta puissance et de ta bonté. Que tous voient ce que tu as fait et qu'ils glorifient ton saint nom. Père, accorde-moi la sagesse d'en haut. Le psaume 60 est une prière de roi, de leader. Dans ma propre sphère d'influence, je suis un leader. Comme parent, comme employé, comme ami, comme citoyen. Je prends des décisions qui ont un impact sur les autres. Donne-moi un esprit de discernement. Aide-moi à distinguer le bien du mal. La vérité du mensonge, ta volonté de mes propres désirs. Que je ne me fie pas à ma propre intelligence, mais que je m'appuie sur toi de tout mon cœur, comme le conseille le livre des Proverbes, chapitre 3, verset 5. Rends-moi attentif à la voix de ton esprit, qu'il me guide dans toutes mes voies, dans les grandes décisions comme dans les petites, dans mes conversations, dans mes courriels, dans mes choix, que je sois un leader qui sert, à l'exemple de Jésus. Un leader qui édifie et qui n'écrase pas, qui encourage et ne décourage pas, qui cherche l'intérêt des autres avant le sien. Fais de moi un instrument de ta paix, un artisan de l'unité. Que ma présence apporte la clarté et non la confusion, la solution et non le problème. Que ta sagesse soit ma boussole pour cette journée. Mon Dieu, ma prière s'élargit. Je ne prie pas seulement pour moi-même. Le psalmiste parle de son peuple, de sa nation. Mon cœur se tourne vers mon pays, la France. Je vois ses divisions, ses tensions, ses souffrances. Je vois la peur, la colère et le désenchantement. Seigneur, aie pitié de cette nation. Répare ses brèches sociales et politiques. Apporte la guérison et la réconciliation. Je prie pour nos dirigeants. Donne-leur la sagesse pour gouverner avec justice, l'intégrité pour servir le bien commun, l'humilité pour reconnaître leurs erreurs. Je prie pour les églises de ce pays. Ranimer leur passion pour toi et pour ta parole. Qu'elles soient des phares de vérité et d'amour. Des havres de paix pour les âmes fatiguées. Je prie pour les plus vulnérables de notre société. Les pauvres, les sans-abri, les réfugiés, les malades. Ceux qui sont seuls et oubliés. Suscite des ouvriers pour leur venir en aide. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Sur cette terre de France comme au ciel. Transforme cette nation par la puissance de ton évangile. Seigneur, enseigne-moi la patience dans l'attente. La victoire promise dans le psaume 60 n'est pas toujours immédiate. Il y a un temps de combat, un temps d'attente. Souvent, je suis impatient. Je veux que mes problèmes se résolvent instantanément. Je veux voir le miracle maintenant.
Mais tu as un calendrier qui n'est pas le mien. Tes pensées sont plus élevées que mes pensées. Tes voies sont plus parfaites que mes voies, tirées du livre d'Ésaïe, chapitre 55, versets 8 et 9. Aide-moi à te faire confiance dans le processus. Donne-moi la force de persévérer dans la prière. Même quand je ne vois pas encore la réponse, la foi, c'est l'assurance des choses qu'on espère. C'est une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Fortifie ma foi pendant l'attente. Protège-moi du découragement et du doute. Que ce temps d'attente ne soit pas un temps perdu, mais un temps où tu me façonnes, où tu développes en moi la persévérance, où tout purifies mes motivations, que mon cœur apprenne à se reposer en toi, sachant que tu agis en coulisses pour mon bien, et qu'au temps marqué, tu manifesteras ta gloire. Je choisis ce matin la gratitude comme arme. Avant même de voir la victoire, je veux te remercier. Je te remercie pour qui tu es. Mon Créateur, mon Sauveur, mon Consolateur. Je te remercie pour le don de cette nouvelle journée. C'est un cadeau précieux de ta grâce. Un nouveau départ, une page blanche. Je te remercie pour les victoires passées, les fois où tu m'as secouru, guéri, pourvu. Ces souvenirs sont des pierres d'autel dans ma mémoire. Ils me rappellent ta fidélité indéfectible. Le souvenir de ta bonté passée nourrit ma foi pour l'avenir. Je te remercie d'avance pour la victoire à venir. Je la saisis par la foi, même si mes yeux ne la voient pas. Je te loue pour le miracle qui est en chemin. Je choisis de me réjouir en toi, quoi qu'il arrive. Car la joie du Seigneur est ma force, selon le livre de Néhémie, chapitre 8, verset 10. Que ma bouche soit remplie de ta louange. Que le murmure et la plainte n'aient pas de place. L'action de grâce ouvre les portes du ciel. Elle fait taire l'accusateur. Elle prépare mon cœur à recevoir tes bénédictions. Père, je ne peux rien faire sans la puissance de ton esprit. La victoire n'est ni par la force, ni par la puissance, mais par mon esprit, dit le Seigneur des armées du livre de Zacharie, chapitre 4, verset 6. Je te demande une nouvelle effusion du Saint-Esprit. Remplis-moi à nouveau ce matin. Remplis chaque recoin de mon être. Mon intelligence pour que je pense tes pensées. Mon cœur pour que j'aime ce que tu aimes. Ma volonté pour que je choisisse tes voies. Saint-Esprit, sois mon guide tout au long de ce jour. Conduis-moi dans toute la vérité. Montre-moi les pièges à éviter. Inspire-moi les paroles à dire. Sois mon consolateur dans les moments difficiles. Rappelle-moi les promesses de Dieu quand je suis tenté de douter. Donne-moi la puissance pour être un témoin efficace. L'audace pour partager ma foi. L'amour pour servir les autres avec compassion. Que je ne m'attriste pas par mes actions. Que je sois constamment à l'écoute de ta voix. Je veux marcher par l'esprit et non par la chair. Je veux porter le fruit de l'esprit pour ta seule gloire. Apprends-moi, Seigneur, à étendre ta grâce. Le psaume 60 parle de victoire sur les ennemis. Jésus m'a appris à aimer mes ennemis et à prier pour ceux qui me persécutent, selon l'évangile de Matthieu, chapitre 5, verset 44. C'est un commandement difficile, impossible par mes propres forces. Mais avec toi, tout est possible. Si je reçois ta grâce, je dois la donner. Si tu me pardonnes, je dois pardonner. Si tu me restaures, je dois aider à restaurer les autres.
Enlève de mon cœur tout désir de vengeance, toute racine d'amertume ou de jugement. Remplis-moi de ta compassion surnaturelle. Pour ceux qui me critiquent, me rejettent ou me blessent, aide-moi à les voir comme tu les vois. Des âmes précieuses qui ont besoin de ton amour. Donne-moi des occasions de leur faire du bien, de répondre au mal par le bien, de bénir et de ne pas maudire. Que ma vie soit une démonstration de la puissance rédemptrice de ton amour. Que par mon attitude, certains soient attirés vers toi. Fais de moi un artisan de paix, un pont de réconciliation dans un monde fracturé. Enfin, je te consacre le travail de cette journée. Chaque tâche, chaque rendez-vous, chaque conversation, que tout soit fait pour ta gloire. Au milieu des bruits de la ville qui s'éveillent, au milieu des notifications et des écrans, garde mon cœur centré sur toi. Aide-moi à travailler avec diligence et intégrité, comme si je travaillais pour toi et non pour les hommes, d'après la lettre aux Colossiens, chapitre 3, verset 23. Donne-moi la force de surmonter la procrastination, l'inspiration pour être créatif et excellent, la patience pour gérer les interruptions et les frustrations. Fais de mon lieu de travail un champ de mission. Que mes collègues voient Christ en moi, dans ma manière de parler, d'agir, de réagir. Que je sois un parfum de bonne odeur pour toi. Que ma lumière brille devant les hommes, afin qu'ils voient mes bonnes œuvres, et qu'ils glorifient notre Père qui est dans les cieux. Je te remets cette journée. Je place chaque heure, chaque minute sous ta protection. Qu'elle soit une journée de victoire, une journée de miracle, une journée vécue pleinement pour toi. Seigneur, en réfléchissant à ces prières, je cherche à les ancrer dans ma réalité. Comment puis-je déployer ta bannière de vérité aujourd'hui? Être en choisissant l'honnêteté dans une conversation difficile, ou en refusant de participer à une rumeur au bureau. La victoire sur mes ennemis intérieurs se manifestera concrètement, en prenant une profonde inspiration au lieu de répondre avec colère, en choisissant une pomme plutôt qu'un gâteau, en éteignant la télévision pour ouvrir ta parole. Le miracle de la restauration pourrait commencer par un simple geste. Un SMS d'excuses que je repousse depuis des semaines. Un appel téléphonique pour prendre des nouvelles d'un ami perdu de vue. La provision divine n'est pas abstraite. C'est faire confiance que tu pourvoiras pour le plein d'essence, ou pour le repas de ce soir, sans anxiété dévorante. Je dois transformer ces suppliques en actions de foi. Chaque petit choix de la journée devient un acte de culte. Chaque défi devient une occasion de te voir agir. Ma prière ne doit pas rester dans le silence de cette aube. Elle doit s'incarner dans le bruit et la fureur du jour. Ô Dieu Tout-Puissant, je rassemble maintenant toutes mes requêtes. Je les dépose humblement à tes pieds. Je te confie cette journée qui commence, avec ses défis connus et ses surprises inconnues. Je place ma confiance totale en toi. Je crois que tu as entendu chaque mot de cette prière. Je crois que tu es déjà à l'œuvre. Tu prépares le chemin devant moi. Tu aplanis les sentiers rocailleux. Je choisis la foi plutôt que la peur, la confiance plutôt que l'inquiétude, l'espérance plutôt que le désespoir. Je me saisis de la promesse finale du psaume 60. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Je déclare que par ta force, je ferai des exploits aujourd'hui.
Je remporterai des victoires sur le péché. Je verrai des miracles de provision et de restauration. Car tu es avec moi, tu combats pour moi. Rien ne pourra me séparer de ton amour. Que la bénédiction du Père, source de toute vie, descende sur moi. Qu'elle m'enveloppe de son amour protecteur. Que la grâce du Fils, Jésus-Christ, mon Sauveur, m'accompagne. Qu'elle me purifie et me donne la victoire. Que la communion du Saint-Esprit, mon consolateur, me remplisse. Qu'il me guide, m'éclaire et me fortifie. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur. Qu'elle garde mes pensées en Jésus-Christ. Que sa faveur soit mon bouclier. Que sa joie soit ma force. Que sa lumière dissipe toutes mes ténèbres. Et que ta victoire m'accompagne à chaque heure de ce jour. Amen.